makaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa tumit pa siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit pa siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado?
99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Haloy ng problema sa mga helang na dai nasusolusyonan. Suya na ba kamo sa mga synthetic medicines na may mga side effects pati naman overdose? Dai na magproblema. Tayaon na sa syudad kan Iriga ang pamusong produktong herbal, ang Vestige Flax Oil Capsules. Ini mayaman sa omega-3 fatty acids na nagtatabang para i-normalize ang sa indong blood pressure level. Halion ang mga bad cholesterol as in nagtatabang para i-maintinar ang overall cardiovascular health para masyerto na sa tamang kondisyon ang sa indong mga puso. Marahayman ang Vestige Flax Oil Capsules para magkaigwa nin healthy liver, weight management, as in makakabulong kung igwa ka mo nin migraine o headache. Siring man, nagpapakusog kan sa indong stamina. Yaon pa ang Neem Capsule for purifies blood. Marahayman ini sa igwanin fungus, pati naman bakterya. Paglagas kan buhok, detoxification, diabetes, eczema, pimples, pati naman skin disorder. Available pa ang Spirulina Capsules, Aloe Vera Capsules, Nuni Capsules, Ganoderma Capsules, Coenzyme Q10 Capsules, Krill Oil Capsules, as in Colostrum Capsules. So ano pa ang pinagahalat nindo? Madya na! For inquiries, hanapon lang si Miss Linita Padua Taduran sa Zone 2 San Agustin, Iriga City, as in with CP number 0907-803-2615. Vestige Flax Oil Capsules, walang bara, walang opera. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philly Baracena.
Matugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Kahit sa 8 kita ka na bulan na Abril, aldaw po kita nin Lunes. Mayong laog sa klase o ibang mga eskwelahan, pampubliko, asin pribado. Pero sa iba, sa pribado, igwaan, UNEP sa Kayusan. Kaya medyo mapungaw ang tinampungon yan na kulang ang mga pasahero kan mga tri-mobile na napasiring digdi po sa sentro ka na syudad din Iriga. Iba niya ito sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Ini ang paboritong aldaw ni Apa ni Ma'am Kyle ang long weekend. On Lunes hasta Miyerkules, holiday. Sa aga, araw ng kagitingan. Tapos sa Miyerkules, Idil Pitir. Kaya ako napapasala, inan pagtatapos ka na Ramadan. Kaya horo halawig na naman po ang bakasyon niya to. Kundi konta ano taan iba po mga pribadong eskwelahan may laog sa klase ngunyan. Siyempre alangan man no work no pay. Sa mga pribadong establishmento pag mayo kang trabaho, mayo ka manin bayad. Mayo nin sildo. Kaya iyan po ang dipisil man dyan. Kumpara sa mga empleyado kan gobyerno, dawa yan holiday. With pay, yan ang advantage man kan mga empleyado ka na gobyerno. Dawa day ka nagtatrabaho, daw bakasyon o kaya may kalamidad, igwa kang sweldo. Pero po digdi sa mga pampublikong pampribado, pambira, pampribadong mga business establishment, pag mayo kang trabaho, mayo ka man sweldo. Kaya inian dipisil ngunya na mga panahon. Maray kung trabaho mo talagang pampribado. O sinasabing self-employed. Mayo kang among, arog kan para uma, ining mga para tanom, para tamanin hayop, ining mga may negosyo, ika na boss. Kumbaga sa diri mo ang oras, kumpara sa mga empleyado, magpribado, magpampublikong o mga empleyado kan gobyerno, igwa kang among na dapat sunodon. Kaya lang, unya na mga panahon, siyempre, dakulang bagay kung ang trabaho mo estable, may marahay kang sweldo, kumpara man duman sa nag-aasa lang. Sa sweldo sa pang-oral daw, arog kan mga construction worker, ining mga, kumbaga, aldawan. Diba, mayo man kontrata, basta magtrabaho, oral daw, igwang sweldo. Pero marahay ko na nga niyan madali o na, kumbaga, madali ang proseso. Kumpara man sa mga pribado, as in, ining mga yaon sa gobyerno. Siyempre, hahanapan ka dyan kung sa iba, may DTR. Tapos, ang ibangon yan, bandiklak. Dapat, ang oras mo, dahil magkulang. Kung magkulang, bawas man sweldo.
Sa mga kababayan niya to, ngunyan pa sana magtagaw-withdraw na sa mga bangko ta. Pag-arog po kayo ng panahon na nagkapirang aldawan na holiday, minsan nagkakaurubusanin kwarta sa bangko, tapos kulang man ba yan naglalaog na empleyado. Maski sa mga bangko, kung minsan sarado man. Yan pa sa nga ni ang sarong bangko di sa Iriga itong BDO nagwawara-wara ng kwarta, ano pa daw sa mga masunod na aldaw baka totally mag-offline na naman ang mga ATM machine. Yan po ang dapat antisiparan niya to unya ng mga panahon. Tama sakit ang buhay kung mayo ka na lamang madudukot, igwa ka mangkutang kwarta sa bangko. Hindi pagpipindot mo, ang nagpapara luwas, no available. Sabi ko ay naman sa sarong ma-withdraw, ang masakit niya ako dyan, nun magparaluwas sa resibo, mayo man kwarta. Tawan niya ako mayong resibo na magluwas sa ATM machine, basta may kwarta. Hinahanap man sa niya ako, kwarta. Baka umana resibo, tawag para resibuhan ka man, kung mayo kang na-withdraw, ay masakit yan. Kulang problema po yan kan bulsa kan sa tuyang mga kababayan kung nagwi-withdraw, nagpaparaluwa sa resibo mayo man kwarta. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, kipilit para sena. Daw mong duduldog kung mayong nagluluwa sa ATM machine na kwarta, tamayo man laugan ATM machine ay dyan po ang kadipisilan. Mga utang na lang sa Bombay. Mas madaling magkakwarta pero kung maasa ka niyan sa bangko ay di mo malauman. Kung minsan sigan or offline kan mga bangko niyan. Baga bako nang estable ang pagsaray sa bangko digdi sa Pilipinas. Kaya di ba nagpapasiguro? Kung pwede nga ni, may sadiri ka ng bolt, kaya lang delikado man. Kung sarong may sadiri kang bolt, baka matandaan kan mga sniper, kan mga paraikit. Ngiri! Oy, saro pa kayo, ini pong mga drugstore, digdi sa siyudad kan Iriga. Dapat pakarayon manin doon sa indong serbisyo ta ang iba dyan magkakakidney na sa kapipila mga pirang oras kapipila ang masakit kaya digdi. Ini po ang naobserbaran ko sa mga drugstore sa siyudad kan Iriga. Sasaruan cashier tapos karon nawawara na bagay itong mga priority lane para sa mga PWD, mga bados, senior citizen. Ano taarog kayan ang nangyayari po digdi sa mga drugstore niya to? Dapat may mag-request man kayo niyan departamento kan salud o an city health pag taga-aramon man kung ano ang mga nangyayari diyan po sa mga drugstore ta masakit pag-arog ko yan ang dalagan. Kung emergency, ang sarong senior citizen, pagparapahalaton o PWD o bados, baka magkaaki yan dyan sa laugan drugstore. Irang bisis na po yan, ini ang naobserbaran ko. Ta kung igwayan in priority lane, dayan marungguan sa sarong cashier. Pangapudan niya to ini pag tagalibuton man kan City Health Office an mga drugstore di siyudad kan Iriga pati na kan DSWD sa masakit kung arog po kayan ang dalagan makahirak baga duman sa mga nangangaipunin bulong tapos emergency an kalakawan na kung nagmamasibot itong pasyente. Mak mo yan, kung 50-50 ang buhay, 50-50 man ang pila, ay masakit. Pag-arog po kaya ng dalagan niya to. Ini po ang dapat tawanin atensyon kan mga nanunungdan, tanganing kumbaga maging madali man ang proseso, saka maging pasil duman sa mga
mabakal sa mga drugstore digdi po sa siyudad kan Iriga. Bako sa na yan, pati ang mga business establishment. Kung minsan winawara na, hinahali ng priority lane na sabi. Kadakol pong mga grocery store di siyudad kan Iriga, kung minsan grabe ang mga pila. Ini man po ang pinagngangalas ko. Kumbaga matanglay na ang tuhod mo, kahalat, tanganing makabakal ka sana. Kaya kung minsan, kung dikit man sana babakalon mo, diyan ka na lang sa mga gilid-gilid, talagang dipisil. Pag dyan ka mabakal sa mga darakulang business establishment, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ay na sa pinagsasabing, customer is always right kung arog ka yan. Minsan, dahil na lang nagigirong ang iba, pero napupungot, nauuyam, nasusuya sa mga sistema kan mga business establishment digdi sa siyudad kan Iriga. Bako sa nang mga drugstore. Paano kita kayo ni mag-ariba sa Iriga kung narog kan ang sistema, ang dalagan kan mga business establishment, drugstore, mga bagulbulan. Na nagmamadali ka, mga buntulon ang hiro. Kumbaga, mayong kunya na bakong tultol ang serbisyo. Dapat pakarayo nindo ang serbisyo nindo, negosyo bagayan. Maray ka mo ta nag-i-income, paano man itong nagpaparahal at nagpaparapilang, nabubuysit na dahil tulos nakakabakal. Kung may hilang sa bato, pwedeng magka-kidney. Pag-arog po kayan, masakit, kapipila, tapos kung so namamatian mong magbawas. Dahil ka man makahalit, nakapila ka. Paano na kung maghali ka, di otro pila ka naman. Yan kadipisilan niya to digdi sa tuyang nasyon pag-arog ka ng mga sistema. Kaya dahil nag-aasenso ang mga Pilipino sa kaluyahan ka na serbisyo ka na maski salado ka na gobyerno. Sa mga local government units, tapos ang nag-aaser ka digdi sa tuya kung minsan ang palakasan system. Maski sa mga drugstore, kung mga kabisto ka, maski sa mga business establishment, kung may kabisto ka, madali ang proseso. Tapos ang iba man pati, kung nakapila, para dikit ang babakalon mo, abo lamang masingitan, ay magpila man nga ka. Yan ang rason kan ibang mga kababayan niya to, kung nagmamadali ka, siyempre, mauuyam ka. Nakikiulay ka, makikisingit, tabo ka lamang pasingiton. Ang nangyayari, nagmurusdot na susisingitan mo. Ay, di nga, duman ka nga, magpila ka man nga, kami nga nagpipila, yun po ibagayan ang mga rason kan ibang mga kababayan niya to. So, dahil mo lamang, kumbaga, dahil ka lamang matawanin konsiderasyon. Yan ang problema kan mga Pilipino. Na mayo lamang pong konsiderasyon ang iba niya tong mga kababayan pag abot sa nagmamadali, nangangaipo, kumbaga emergency ang dalagan kan sarong tao. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, kasubanggi, hala ko dyan sa Antipolo Old Nabo Camarines Resort, itong Segunda Dia, Kabungga. So mga kabatsmate ko, dumanas na sa gilid-gilid. Ito manasaro na kabatsmate sa Unip High School Batch 87, o ita
Pag minaabot sa baso, kaitong pigtatagay, karon nabubungog. Kabala niya kung maray kayo ni magpuli na. Pag-arog kayo ang mga kahampang kung minsan puro bontol pati baso. Halo yun bagang maghiro na. Ngunyan ng mga panahon. Baka iniinitan man ang mga baso ngunyan pagdaon sa inuman. O naliliputan na. Minsan an dalagan po kan mga Pilipino so kan mga paeneg. Una mo so ano relaxon bagan buhay kan mga Pilipino dahil lamang ning iniisip na puturo an iba. An iniisip sana basta nga kita nagre-relax. Maray, so mga oro igwahon, paano man itong nag-aasa sa naman na sa oral daw niyang pagkabuhay na makakuaman lamang nindikit tapos magpapara-arabalahon bakan mga nakapalibot ang irak nangon pag-arog kaya na sitwasyon mo. Report! Pero nasa linya si Diggs Martinez sa Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Philip. May nako katang barita lista gobyerno provincial kaining sa probinsya sa Camarines Sur na kung saan nagwas ni ng memorandum si provincial governor Luigi Villaferte manong din sa implementasyon na kana asynchronous classes o distance learning sa gabos na level na elementarya sa postgraduate degree hingan na aldaw asin ang reiterasyon kan Federal MC Memorandum on Intervention and Strategies to mitigate risk from extreme heat in the province of Camarines Sur. At igalwas ining memorandum na ini kaya Philip dahil ni sa duwang aldaw na pinakamataas na heat index forecast na naitala digdi sa tuwang probinsya naitala ni kana DOST Pag-asa si Biswa Series Station kana nakasahapon narasing kung pagkahapon na kung sa'yo na nagpun Abril 8 hasta 9 una na pasenting taon na 2024 maitatalaan na temperatura na maabot sa 42 degrees centigrado asin na 41 degrees centigrado na kung saan kan nakaaging sinana sa kuman ang Camarines Sur ng extreme heat condition na kung saan ang ibang ang ibang mga lokal na gobyerno nagadeklara kan sa ibang localized na suspension na kan klase asin ana DepEd nag-issue man ng advisory na ipiksado na Abril 7, 2024 manong sa implementasyon kan asynchronous classes o distance classes kagabos na pagpubliko eskwelahan implementado ng naldaw na Abril 8, 2024. Dahil kay ni igdeklara ni Gobernador Vincenzo Renato Luigi Villaferte na ang klase sa kagabos na level na publiko asin pribado eskwelahan sa probinsya ng Camarines Sur mag-adaptar ng asynchronous classes o distance learning magpagpuningan na aldaw Abril 8, 2024 hasta sa maipundo ining nasarbita ng memorandum. Na kung saan ang mga teaching asin ng teaching personnel dahil na kipuhan na mag-report sa indang istasyon sa nasarbita ng mga kitsa. Alagad yung mga empleyado as impressionized na involved sa essential services puan pa ng gayod na magduman sa indang opisina tangaling maasigura ang padagos na pagtao ng serbisyo. Asin sigil pa din sa nasambitan ng memorandum ni Governor Luigi Villaferte tiga-didirektan niya na maasigura ang implementasyon ng kangabos na intervention o strategy tangaling mabawasan ang peligro kan na dadanasan na matindi initig din sa probinsya ng Camarines Sur
siguro ni sa PDRRMC memorandum na fiksado kan Abril 3, 2024. Yan muna karang nagpasilita na kanya itong baray sa gobyerno provinsyal ang Provincia ng Camarines Sur, Mr. Rondong Biggs Martinez Jr. para sa RTM DZKI ang Magmangka Irida reporting. Field Report! Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ano kitang 33 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Dumampalan sa siyudad Canaga, nagluya subutan kita kan mga tri-mobile driver pambihira. Mamati talagaan sakit kan buhay kapag tiusan maski sa mga nagkakayod gunya ng mga panahon. Lalong-lalo pa tulong aldaw na mayunin klase. Mayo nin opisina, siyempre apektado ang sa tuyang mga kababayan. Lalong-lalo na po ining mga nagkakayod, mga namamasayro. Field Report! Bueno, nasa linya si Karondang Bane. Karondang Bane, go ahead. Salamat tabi karon Philip. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng mga paraan kabay kan sa imo programa. Maray ta dadadamog ka ng gayo sa talkbox. Magayonon pala ng boses mo. Ngunyan ko lang nariparo. Pangyayari. Anyway. Ayaw nga na ingod. Ayaw nga na ingod. Yan. Hindi na pagkaaga. Kadakol kang narangihinayang na mga kababayan nga to dito po sa Pilipinas sa dai nga to mahihiling ang pinagsasabing extraordinary total solar eclipse ngayon na 2024 na mangyayari duman lang sa may parte ng North America, sabi Karonda Philip, sa Mexico and sa parte kapirang parte ng United Nations and Canada. So yan ko ta
kadako kan mga kababayan niya to, or ng gayad kung mahilig magpara picture, tapos itong mga iguanin mga makabagong gadget sa mga panahon na ini, na masilayan ang totalmente na pagtahob kan bulan sa Aldaw. Ngunya na Aldaw, Abril 8, 2024. Kaya lang digdi sa Pilipinas, garo excuse kita sa dai makaka-experience siya kaya tabi karon daw Philip. So, sabi kan pag-asa, ang masunod na total solar eclipse, mangyayari yan sa maabot na Abril. Sa maabot na Abril 20. And mahihiling ini dyan sa may Pasican, Legazpi City. So, hurharanin na. Kaya duman sa mga kababayan niya to na gusto kan mga siring kainin na spectacular event, sabi sa Ronda Philip, magpasiring dyan sa may Pasican, Ciudad San Legazpi sa maabot na Abril 20. Sabi kan pag-asa, yan ang masunod serye kan total solar eclipse ngunyan na taon 2024. So, panduwan na yan. Anhenot ngunyan and susundan sa maabot na Abril 20 and ini po mawi-witness kan sa tuyang kababayan dyan tabi sa may syudad na San Legazpi. So, ngunyan man, halos kadakis kan mga kababayan niya to, urog ng gayo ang mga yaon po sa mga pampubliko, panpribadong eskwelahan, wala talaga ng klase sa Department of Education ang nag-anunsyar kasi mapasa ng pagkahapon pagkabanggit na wala ni na klase dito po sa enterong probinsya din sa enterong o sa mga ibang probinsya dito po sa Bicol pero medyo ngali sa positive magpakol sa 46 degrees Celsius. An init na mamamatean or na sa mga o duman sa Manuaan Kanda at Camarines Norte karondang Philip. Igwa bagang klase an UNIP sa Kayusan? Ano? Igwa ang klase an UNIP sa Kayusan, may sa diri man ang mga departamento sa edukasyon. Isin ba na nakakamati kan init ng temperatura ngunya ng mga panahon sabi. Ang mga kuyan nga ni, ang mga yaon ba sa mga college level, may mga klase. So, ang sabi kan iba, na nga medyo garong may unfair. And dapat nag-anunsyo na itong synchronous classes and distance learning, ngunya na Aldaw. And may anshed sa dai. Halos magkaiba kaya. So, may nadepende kayan sa discretion kan mga yaon sa pribadong eskwelahan kung anoan ipinapaluwas man na desisyon kan presidente kan eskwelahan. Iyo mo nagad na. Medyo awang-awang ang wala ng klase ito sa aga, araw ng kagitingan, and garo extended yan hasta sa maabot na daw kan Miyerkules. So, ang iba nga naghihi daw, daw nga kung kumpletohon na lang ang sarong semana na wala ng klase para iuman lang. Garo man parang mabibitin lang sa pagklase. So, Webes, Biyernes, dapat niya, wala naman ng klase. So, di nagray na di bakasyonan luwas kayan baka dahil magralaog otro semana. Baka dahil na lugod magralaog sa klase otro semana. Manda na mga Pilipino baga gusto magparabakasyon na sana. Dahil man pwede na arog kayan grabe naman maski nga ni may Sabado Domingo na wala ng klase kung minsan pag Lunes hinuhugakan sa tuyang mga aki na magkaralase. O ngunyan sa pinagpausad na kan DepEd na Mayo ng klase sa aga wala and hasta sa Miyerkules at iba nagsasabi daw ngayon kung paabutan ng Webes Biyernes wala ng klase. Magbakasyon na lugod diretso na daan na wala ng klase. Anyway, discussion talaga yan sa tuyang mga presidente kan eskwelahan. Biglo po sa mga pampublik ng eskwelahan sa Tatuya, tabi Paranda Philip. So, anyway, sa iba pa niya itong informasyon, dyan sa probinsya kan Albay, may katalaan na dakulang event sa maabot na bulan kan Mayo. Ini po ang para sa kainot-inote na Bicol Loco Festival
ini tabi karon na Philip pinagkonfirmar niya ako party list chairman Congressman Elizalde ko na magkakaiguan ng konsyerto ang sikat na OPM artist na sinda Bambo and Sarah Geronimo. So ito man sa mga paraan tabay na tagahanga kanda sambitan ng mga sikat na mga artista, mga parakanta. Sandira. Iyo, nag-agi kaya digdig sa location ko itong mga parasyenda din mga sira. Anyway, and at mga ni na ipinagpahayag ni ako course la House Corporation Chair Elizalde ko and sobrang nindang preparasyon para sa pagsasagip sa okasyon tabi karon da Philip ini and Bicol Loco Festival. And sabi nga ni Kayan and katumang ninda iyo Department of Tourism Bicol sa pamamayo ni Regional Director Hervey Aguas at iba pa ng mga stakeholders para nga sa preparasyon kan konsyertong ini sikat na duwang OPM artist digmit sa Pilipinas nagigibuhon diyan sabi sa probinsya kan Albay. And sigun pa kiko nakatalaan na ipang-celebrar ang Bicol Loco Festival sa maabot na Mayo 3 at sa Mayo 5 kung nanasakon sa tampok ang pagpapalupad din mga hot air balloon sabi karon. So sigun pa si DOT Bicol Regional Director Hervey Aguas na ibasabot ini sa hot air balloon na pinagbasa sa libo sa Nasyunkan Turkey para magyutaan backdrop o ang kukuya kayo ni ang backdrop kayo niyo iyo po ang Vulcan Mayon pati naman ang golf. So magayon ang magiging okasyon na iniyo ang magiging celebration na iniyo dyan sabi sa probinsya kan Albay ang nagsasabing pinaka-enot na Bicol Loco Festival kung saan magiging tampok na bisita dyan itong si Bambo pati naman si Sarah Geronimo. So siring man sabi karon ng Philip ang mega concert na aatindiran man kang lain-lain na artista sa nasyon and open iniya tabi karon ng Philip sa publiko kung saan target ini target kan the Department of Tourism Bicol ang nasa 25,000 ulang pa ng mga bisita dyan sa probinsya kan Albay sa nasambitan ng selebrasyon. So, obheto kan Bicol Loco Festival na maipagisto ang probinsya kan Albay bilang top tourist destination at mapadakila ang industriya kan turismo sa Bicol region. Yan tarbi. So, dahil kita mga last dyan sabi sa probinsya kan Albay, talagang munya ng mga panahon na lalong-lalo na pala itong summer season kadakol kan mga tourist destination dyan na pwedeng taiplian kan sa tuyang mga kababayan kariguson kan sa tuyang mga bakasyonista tabi kan the Philip magpili lang kung sa iyan dyan sa probinsya kan Albay kadakol kan mga beaches and resort and bigbiyo po sa manlain-lain na lugar sa Bicol region. Anyway, okay man sa aram man sa nangyari digdo sa probinsya din Camarines Sur, dahil man napahuri ang mga manlain-lain ng mga beaches and resort digdo pag-abot sa turismo. Kadako kan mga magagayon ng mga pwedeng dumadan man sa mga kababayan and ang Camarines Sur talagang pusog ang sa indang pag-promote kan mga magagayon ng mga tourist destination digdo po sa Camarines Sur sabi karon da Philip. So, halos marami man expertos kan provincial government kan Camarines Sur sa pagin ni Gov. Luigi Villaforte na sabi nga ni kayan dumugong ng mga turista, ng mga tao na halis sa ibang nasyon, halis sa ibang lugar ang probinsya ng Camarines Sur kada iman napahuri ng mga magagayon ng mga tourist destination ang probinsya tabi karon na Philip. Pero banggayo diyan sa parte kan Karamoan yan ang dai ko pa nadudumanan ang sa may Karamoan. Diba at mangyari itong sabi baga kan iban yata ng mga pag-iriba sa RTN Radio Ronda na sa Karamoan kita maglamyerda minyan na summer season. Ano?
Ay, hindi ko. Anyway, yan ang sa tayo informasyon na po sa location para sa Radyo Ronda si Dano. Report! Salamat Karondang Bani sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Kung dyan sa Albay may buhay, di man po sa probinsya ng Camarines Sur, Camsure. Comes down, comes in, comes out, Camsure. Report! Pero nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat Karandang Philip Liwat na maray na pag-aaga para sabay ang mga aktibidades, mga kasuributan dito sa Bicol, mga manlain-lain na festival kung saan kadakol kan mga paradalan. Itong na-report ni Karandang Bani dyan sa Albay and sa Masbate Karandang Philip nagpapadagos man ang mga aktibidades in connection kan ika-28 selebrasyon kan Rodeo Masbateño Festival. Magayonon ko tayo ni, kaya lang agurano na daw ang masahingon yan sa fast track dyan sa Masbate. Itong huri kong pagpasiring dyan, 2019, nasa 500 pesos. Abay ko aram nun yan kung pira na ang pamasahe sa fast track para makabot din na Masbate. Pero diba sa mga kababayan ta na mga nag-aantabay na interesado magdalan, kadakol pa kan mga event in connection kan 28 Rodeo Masbateño Festival. Midbid inibaga Karanda Philip na Rodeo Festival dyan sa Masbate. Kadakol kan mga nagpapasiring dyan para magdalan kan mga event. Inagpunan ninda initong mga kasiributan at sa unong gayo kan bulan kan Abril. Magtatapos ini haros katapusan na kan sa tuya pong presenteng bulan ngayon na taon para po sa selebrasyon kan Rodeo Festival. Ngayon na aldaw, petsa 9 o kaya iyo petsa 9 kita ngayon, Philip, kung kaya napapasala. Petsa 8 pa sana. Okay, petsa 8. Yan ang resulta kan ko yan. Kulang turog. Petsa 8 Karandang Philip. Ang mga aktibidades duman sa mga interesado kasi rin na kamo sa Masbate. Alas 8 kasi bago pinagpunan ini pong livestock show. Magkakaigwa kan Rodeo Saloon, Agro Trade Fair, horse riding for free. O magayon ini, horse riding for free. Carnival rides and Ako Bicol Night at sampalan ini alas 7. Ang mga pag-ariba pa, itong mga amigo niya po sa Ako Bicol, party list, dyan palang sundangan yan sa Masbate para po sa aktibidad dinda at sa napagkabanggi ang Ako Bicol Night. Kaya silang sali, yaw na siya duman sa kuyan Masbate o niya na pagkaldaw. In preparasyon, kansenda po aktibidad at sa napagkabanggi Ako Bicol Night. And sa aga, alas 8, Social Center Ground and venue para po sa Grand Opening Parade Assembly. And then, Grand Opening Parade sa Poblasyon, kan Masbate City. Magkakaigwa po kan program. Garo sa aga ng pinaka-highlight, kani pala na okasyon. Alauna ni Napon, Rodeo National Finals. And then itong mga iba pang mga aktibidades, may connection sa kabayo. Kadako kan mga dadalanon dyan sa Masbate. Magtatapos ini sa pagit mo kan fireworks display and kuyan city night, welcome night na pinag-aapod sa agaya na pagkabangki. Pag Abril address, magkakaigwa po kayo nitong Chapel Drive, igwa kan Grand Arena, ini pong Rodeo Conference, Rodeo National Finals, and kadako pa ng mga aktibidades and libre man na ko yan. Yan dyan, tayo nawawara ang libreng horseback riding. Magayon yan para duman sa mga mahilig magkabayo. Magdalan ka mo kaini. And dapat sa 11, yan tamang girara, ini pong Rodeo National Finals.
and Petsa 12, Rodeo National Finals. And then, kuya, pag Abril 14, awarding na po ini, dyan na palan. Hasta lang talan po sa 14 ang mga activities dyan sa Masbate. Awarding para po sa gabos na, kuya, rodeo events, livestock show, rodeo saloon, agri trade fair, horse riding for free, carnival rides, magkakain ng rides duman, and syempre, DMCI night. So yan po ang kabilugan kan mga aktibidades para sa taon na selebrasyon kan Rodeo Masbateño Festival. Ang totoo mga migbit na mga personalidad diyaw na duman para po sa mga events na Barbanggi aral daw igwa dadala nun madadalan duman po sa Masbate City para po sa nasambit ng midbit promotion aktibidad ang Rodeo Masbateño Festival. So yan karon Philip ang katuyang dagdag na informasyon palibasa sa summer season bay nawawaraan mga aktibidades mga dadala nun ngunyan na panahon. Gikan sa location, Glenn Tatiares reporting. Report! Salamat karundang Ate Glenn sa mga heras mong informasyon nali dyan sa luwas. Ako kaya nanoodang ko bakong mga bayo, mga rabaw. Karabaw sana ako ta bakong gayong kaskas ang dalagan. Bueno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, Maximo Manzano Jr. and family, for all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family, Tino Luares and family of USA, Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City, Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabua, Camarines Sur, Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City, Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City, SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City, Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City, Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City, Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City, Domingo Tercinio and family of Canada, Police Light Colonel John King Kalipay, Obero family of Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur, for safe travel, protection, and guidance, and for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malatio Impilio, Doña Yunila Street, San Juan, Iriga City, Fe Cadoran de la Rama,
Highway 1 San Nicolas, Iriga City. Lisa Guevara Online Booking and Accounting. Taday Family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and Family, San Diego, California, USA. Police Major and Mrs. Margarito Manaog and Family. Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and Family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and Family, and me, Gina I. Muranya. Madonna del Parto Bachiller and Family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda and Serapion, prayers from Longasa family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Ver1 Rev Enterprises Corporation through Waterdogs Health concept of tubig at mga mineral sagot sa kalusugan at susi sa malusog na kabataan uses ionic and electrolyte mineral drops to promote physical health and provide financial wealth. The company serves our kababayans by conducting free clinics and educating health through its radio program Tubig at Mga Mineral ni Waterdog and its social media account Ionic Minerals Philippines and webinars by providing business opportunities to interested parties with minimal investment, by advocating natural health using God's provisions, and by sponsoring ministries that advocate spiritual nourishment. Ver1 Rev Enterprises Corporation is caring most dearly. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng healing. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng healing. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog,
maghiling. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala akong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare, pero ano kasi itong pagkain, sayang naman hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care.
Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga aral. Ako nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na normal lang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. RPN Radio Philippines Network, Radyo Honda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Mana po kitang 8 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Hoy, may announcement pala yaon sa high school department kana University of St. Anthony na half day na sana na sendang paklasing unyan pong pagkaaldaw. Bisa sa kuya duman sa mga masundo dapat bago mag-abutan alas 11:40 yaon na kamo dyan sa atubangan kan sinambit ng eskwelahan. Siguro natanyog kan pangapudan kan Department of Education. Mismong si Dr. Manny de Guzman and School Division Superintendent kan DepEd Digdepo Ciudad kan Iriga nagpaluwas naman in memorandum na no classes in all level. Kaya lang yun nga niyan sabi ko na ang mga pribadong eskwelahan may sadiri man po yan na discretion pag-abot sa pagpapaluwas ni na memorandum saka pagsususpende ka na klase. Kumbaga sakop man sinda ka na CHED o ining committee o Commission on Higher Education.
Pero kapos man sinda sakop kan Department of Education digdi sa satuyang nasyon. Mag-CHED yan, pampublikong eskwelahan. Sarong departamento sa naman ang nakakasakop sa inda. Alagad man iba-iba sa naan desisyon kung minsan. Iba man ang mga desisyon pag-abot sa mga pribadong eskwelahan kaysa mga pampublikong eskwelahan. Duman palan sa siyudad kan Naga sa parte kan Libuton naglampas sa 43 degrees Celsius ang naging init. Temperatura kan init kasuudma pambihira. Ang pinakababa nag-aabot sa 38 degrees Celsius. Matindi na po na namamatian tang init ngunya na mga panahon talagang bako ng basta-basta. Maski nga ni Banggi, grabe pagiraray an harasahas ka na panahon. Abidig di sa siyudad kan Iriga, sa Rinconada, malang angsa. Tapos kung sige panboro brown out, mas maangsa. Minsan nagpupurupalya bagaan kasoray ko tringon yan. Pero iniinitan man ang mga yaon sa manehamento kan kasoray ko tri. Baka napindot sumainit. Bakong so malipot na panahon. Masakit kung napindot brown out. Brown out ang lugod nagpaparainit sa Santisima kung arog ka. Dahil man lugod. Ito na lang pati nakaulay si Madam Anrot Sinakari-Raula na tagapagtaram kan kasorekotri kung nga ta nagpaparata sa nabaga. An rate kan singil sa kuryente. Digdi po sa kasorekotri. Kan iba dahil naman yan mababago minatas, minababa pero pala niya ako spaghetti pababa, pataas saka ito nag-abot na sana yan sa 9 pesos per itong rate per kilowatt hour ka na kasoreko 3. Pero ngunyan, naglampas na naman 10 pesos. Hindi, sabi nga ni kan, baka epekto ini ka na grabing init kan panahon, kukulang-kulang man ang supply na kuryente, kung minsan kaya nagba-brown out. Sabi kan kasoreko 3, ang iba dyan ng mga empleyado, normal, non-brown out. Abnormal na nga, kung mayong brown out, pambihira. Man po ang amay na ipinaluwas ka na Department of Education digdi sa Rion ka na Bicol, mayong laog ngunya na aldaw ang mga pampublikong eskwelahan sa enterong nasyon. Kasunod naman ini sa naging advisory kan Department of Education kasudma pa. Kailan ta asynchronous classes, distance learning mo na ngunya na aldaw para tugutan ang mga estudyante na makompleto ang mga nakabinbin na mga assignment, proyekto, at iba pang mga requirement.
Dagdag pa kan DepEd na ang mga teaching and non-teaching personnel sa gabos ng mga pampublikong eskwelahan yuan daiman kay puan mag-report sa indang mga istasyon. Mientras na daiman sakop kan advisory ang mga pribadong eskwelahan. Inan malinaw. Alagad sinabi kan DepEd na pwedeng ipasunod kan sa indang mga school administration na nasambit ng kasuguan. Nangyayari po ngunya na an mangyayari ngunya na simana na horo-halawig an mayong klase. Sigurado pag Webes Biyernes suhuga ka na naman ang mga eskwela, mga estudyante niya to na maglaog sa klase. Sino man yan duwang aldaw, malaog kami sa klase. Pero iba talagang mga garo dahil man interesadong marhay na mag-adal. Yan po ang naapektaran kaya na marhay. Pero itong mga kaakian na abang hihigos laog sa eskwelahan saka mag-eskwela talagang madyan yan sa eskwelahan daw. Ayan, Webes Biyernes na. Pusan, iba man pati kayang mga magurang, miglag pa man nga kamo, kuha naman nga, kumbaga, patapos na ang aldaw kan simana. Pero, sumagurang palugod, nagsasadol na, ay, kung pwede nga, otro simana na kamo maglaog. Kaya, minsan, dahil taman mabasol po ang ibang mga magurang, mga estudyante, mga eskwela, kung nabuo nang maglaog niya na si Mana, dahil kumbaga biglang nagbahaw. So, imbes na malaog sinda sa eskwelahan, maray pa nga kayo ni magpuro pahingalo na muna. Talanganin ngayaan, lalaugan niya to, ngunya na mga panahon. Report! Pero nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, pasok. Good morning ulit, Karondang Kuya Philip. May nakakita ng bareta halis sa Commission on Elections Bicol na kung saan tig-anunsyo ka na sambitan ng ahensya na gawang nasa kabuuan na 323 milya 340 mga botante igli sa Rehiyon Bicol ang nakatakdang i-activate at Election Registration Board sa maabot na Abril 15, 2024. Ini matapos na dahil makapaghayag ang mga nasambitan ng bilang ng botante igli sa Rehiyon Bicol sa sendang diretsyo na magboto sa nakaaging duwang magkasunudan na perilian o eleksyon. Sa anong probinsya igli sa Rehiyon Bicol ang Camarines Sur igwang pinakamataas na naitalang bilang na nasa 120,727 na rehistradong botante na nakatakdang i-activate. Sa probinsya namin ng Albay, nakapagtalaan na Comelec de Bicol, hindi na kabuuan na nasa 66,676 na tigsundan ng imuni na o probinsya kan Masbate na nasa 56,502 na mga rehistradong botante na i-deactivate. Mientras tanto, ang probinsya ni Sorsogon, igwang nasa 36,202 na botante, tigsundan maninikan Camarines Norte na nasa 26,246 na mga botante, mientras katandaan siya ng pinaka-saday na bilang na nasa 16,987 na mga botante na i-deactivate kan sa indang election registration board. Sa ararom ka na Section 27 kan Voters Registration Act of 1996 na kung saan ang sisayman na botante na dahil nagboto sa duwang magkasunod na eleksyon na nainot ng regular na perinian araw kan ipinapailing kan sa indang mga talaan kan pagboto ma-deactivate asin na hahalion ang sa indang mga talaan kan pagparehistro. Ari atin, igasan naman na mga karsibo nin paunawa o notisya
ang mga botante na nailathala o naibugtak bilang failed to vote twice voters o FTVT. Yung tatawanan naman doon kan Comelec Bicol na ang mga i-deactivate na mga botante ibubuktak nasa inactive status as in day matatanggalon sa database kana Comelec. Yan mo nakaroon ng Philip ang nakanyatong bareta halis sa Comelec Region 5 din si Karudang Dix Martinez Jr. para sa RPN-DCKI ang Maugmang Kairiba reporting. Field Report! Salamat Karundang Diggs Martinez sa mga eras mong informasyon halid dyan sa luwas. Ini pong manungod sa pag-suspindi bagakan na klase. Diyan po sa USANT, may nagkapirang mga magurang na nagkukomento. Sabi digdi ka na sarong parents sa grade 8. Alas 6:30 paninbanggi nagluwas so advisory. Kaya grabe ang papaliwanag po kan mga advisor sa high school dyan sa USANT. Sabi kan ibang mga parent, grabe man, very late info ma'am. Turog-turog sa pansitan USANT. Tapos kasumpay, just expressing our frustration at USANT admin pambihira. Kung talagang arog po kaya ang mga nangyayari, ako lang kadisganaran man sa parte kan mga magurang na horihon magdesisyon ang administrasyon kan sinambit ng eskwelahan. Minsan nabubuyo po ang mga estudyante. Iyan ang masakit kaya dyan. Maraming nagdesisyon ng half day na sana. Kung pinahol day pa so iba pong mga parents. Sa high school department kan USANT nagsabi sa kuya na nagdeklara na ngayaan PDRRMC na provincial disaster Disaster Reduction Risk Management Council ng memorandum na suspension of classes ngunya na aldaw alagad administrasyon man kana sinambit ng eskwelahan ay panagdidesisyon. Kaya iyan po ang dipisil pag-arog kayan madesisyon huring marhay. Dapat kung may order na magsunod ang ibang mga eskwelahan pampribado. Kung nagsasadiri man po kanin departamento ang ibang mga eskwelahan digdi sa syudad kan iriga sa mga pribado kung minsan kan mga panahon nga ni at nagbabagyo na makusog na sa kalamidad dahil mo nagdideklara nin suspension of classes na sinambit ng eskwelahan. Kaya so, ibang mga magurang kayo, sigan ngurob-ngurob mo man nga din, nagbaba na nga nga din, sentro kan syudad kan iriga. Ay, pinapauruli ka na yusantan mga estudyante. Ay, kung may mangyari ngang remalaso, saguton man daw nga kan eskwelahan, yan ang hapot. Kung ma-aksidente nga, pag ulian sarong estudyante, dahil taman minamaot. Kung may kalamidad na, dapat paulio na. Tapos kung may mga suspension order, magsunod na. Pwede ka mong ramalan. Pag napasala, ramalan ka. Ay, nagsusubasa naman ito. Takon arog na po kayo na may sa din ng mga departamento, mga pribadong eskwelahan. May sa diri ng ipinapautob, masakit na yan. Bako na yan makatarungan sa parte kan mga magurang saka mga estudyante. Ang bilog na ringkunada nakatutok na
Kipili Paracena. Kumbaga, maging person na sa arog kayo ng mga bagay. Yaning, dahil kita abutunin katibaadan. Kung grabe ang init, pwede kitang tamaanin heat stroke. Pwedeng maalangan sa tuyang payo. Sa sobrang init, kung mayo lamang kitang pamandong. Ini po ang pinaglilikayan digdi kan mga yaon sa local government units. Tapos kan mga nanunungdan yaon sa Disaster Council. Ang mga Pilipino kaya mahilig magpaunog kung minsan. Pag inaabot na nin remalaso, saka mapurulok-pulok, yan ang problema niya, itong mga Pilipino. Kung igwanang natitigmaok, sa sobrang init, saka man mahiriroan iba. Sampig sabihan na kumbaga, mag-relax-relax mo na magduman sa mga bakong grabing init na lugar. Kaya yung naghihiriroan ibang mga kababayan niya to. Ay ko ni si Pading Jurista, dahil ini tinatablanin init. Basta ini may naisip na dumanan. Anong klaseng init? Sinasabat? Kung yan inigaro may pagka... Sabi ka niba, bionic. Maray kung arog po kayo ng hawak ta. Pero kung mag-abot ka ng oras, naghahanap na kita ng bulong, natutumaron na, kumbaga, tinatabla na kita kan alta presyon. Ay talagang masakit. Kaya, dahito pag-abusuhon sa tuyang hawak. At mayo na kitang ibang buhay, digdi po sa kinaaban. Nagkahilang kita, siyempre, perwisyo ba sa buhay? Kaya nga may kasabihan, health is wealth. Nawang nga kita mayong gayong yaman, pero anda kulang yaman kung mayo kitang hilang. Minsan, pag nagkahilang bagan sa rong tao, grabe po, ang perwisyong dinadara, kung anhelang mo pati, malala. Nindo kan pagiging high blood o low blood, kunyan bagayan. Pwede kang mag-collapse kung kulang na ang dugo. Kung high blood man, nagsusubranan sa imong dugo. Ang pressure, sasampuon muna. Kaya mag-low blood, mag-high blood, parehasa naman ang kamugtakan. Ay, si Pading Jurista, ano daw nagpapara-isip ka, rumatay ni sa stila. Puro baga pabilog, password. Ano nga kita magkakaswerte? Ano magkaaldaw? Kung minsan ba kaya makaka-high blood man pag naisip niya, udabasangon. Paray ko nigwang kumbaga inaabot kita kayo pwedeng pagbanga-bangaon. Inagray na ang buhay. Pero kung nanisip mayo lamang aaboton sa banga-banga. Pero maski 1/4 ay talaga mabublay. Sabi mga kayo itong mga paratindanin sira. Turay sana. Ito mabakal. Awang 1/4 sana. Pambira pag-araw na po kayo ng dalagan. Kaya nakakaya ka na bulsa. So, kabang kilo na turay. Pati turay nagpaparamahal. Kumbaga, sinasakit na sa tuyang mga kababayan. Imbis nga ikatungod na nin bagas, ang ibang kwarta, takamahal kan bagas.
nagdadagos na sa nadigdi sa mga panira. Nagpaparamahal man po bagan mga presyo kan mga panira ngunyan, lalong-lalo na ang karne. Inisa ng karning origamak mo 330 nan kada kilo kan laman. 320 itong may turutol ang itong sabing pork chop. Kaya masaina sa na maduman sa tuyang mga kababayan. Pag-abot sa pagbabudget kan kwarta ngunyan pong mga panahon. Habang kadipisil hanapon ang kwarta pero madali o nagastuson abang taas kan na presyo kan mga mayor na barakalon. Kaya nga niyan iba nasabi di na raw mo na nga magparaagi kinsari-sari grabe baga ngayaan sa plite kung may bihikulo ka man manganaan ka takamahal kan gasolina kan krudo magtipid-tipid raw muna nga sa di raw sana muna nga kita arani ni bangani sige sana ralakaw-lakaw dyan sa libod. Kaya ini po ang difficile pag-arog kaya na talagang grabe ang pangangaipukan sa tuyang mga kababayan. Grabe ang sakit kan buhay ngunya ng mga panahon. Pero sa iba, dahil man nagsasakit ang buhay, talagang naghihinguhaman, naghihigos. Sabi ni Jamis, ay, karakan sa naman. Itong kaiba na nagtitiis ko, saan mga ugakan. Pero nga kung naghihingo man, mahigos, ay dahil Matios. Bagay, totoo man. May punto man si Jamis. Aray si Ma'am Kalta, dahil po lamang inimaris ang nagtitios. Perming healthy. Pag-arog kaya ng tao ay kumbaga kasimplikan buhay. Hayahay permi ang buhay. Hindi na itawag para kung nang dabag. Malatik. Ngayon, tis mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo nagiraray ng mga pagiromdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS! Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi nyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ka. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold! Makabloom sa charm, walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Barboon. Isang labatan yan. Bright Barboon. Bright Barboon
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog ka yan, pag Smart ang Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lulian. Ang pinagkakaingatan, padalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ
DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Okay, balik po kita rin sa tuyang programa. Baka na dit na ta, baka da magdiklom ngunya na aldaw darakan solar eclipse. Ay pamumpalan sa pizza 20 pa o kunyam pa duwang simana pa bago mag solar eclipse. Undan mga Pilipino kaya dalion mahadit, maalarma kung minsan. Nga nipigdeklara na tulos na suspendyon na klase. Duman palan sa nasyon ka na Taiwan, nagsakat na sa 13. Ana bilang kan mga nagadaan sa nangyaring linog. Dagos man na pinagahanap kan mga otoridad ang mga nawawara matapos makalampas na 72 oras na period kana victim survival rate kan nagtalikod pang Sabado. Pinahayag man ang paglangkaw kan bilang kan mga nagadaan matapos na madiscover kan mga search and rescue worker ang tulupang bangkay sa Sarong Trail duman sa National Park. Mati ko iyo pa ini sa mga dahil panako aso iba mga natambunan ganyan pa sa natitrace. Yaman po na ipinaluwas kan health index forecast kan pag-asa sa manibibang mga probinsya digdi sa riyon kan Bicol ngunya na aldaw. Sa nailistang weather system mapalo na sa palo na sa 46 degrees Celsius ang init na mamamatean sa probinsya kan Camarines Norte, partikular na duman sa Banuan kan Dait.
nagpaparalangkaw sa nabagaan na heat index kasud ma 42 o 42 degrees Celsius pa sana. Ganyan maabot na subuot sa 46 degrees Celsius. Kaya ingat-ingat ang sa tuyang mga kababayan. Hoy, good morning palan ki Ella Abanyo Salyao dyan po sa Nenyo Jesus sa Batuca Marinisor. And syempre sa kuyang mga kabatsmate UNEP High School Batch 87 ki Joseph Panganiban Epres, tapos ki Josepina Oliva dyan sa Antipolo Old Nabwa. And sa gabos pong mga taga Antipolo Old Nabwa, Camarinesur. Kumusta man ki punong barangay Nin Ablan dyan sa San Jose Baaw, Camarinesur, asin man ki Manay Munching Maglapid. Sa gabos pong mga taga Baaw, saka dyan sa Banuan kan Batu, sa Banuan kan Buhi, Banuan kan Balatan, asin man dyan sa Banuan kan Bula. Yan man sa Tercer Distrito kan probinsya ni Albay. Sa kuyang amigo sa LTO Chip kan Ligao City ki Sir Jerry Navarez. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan sa Banuan kan Uwas, sa Banuan kan Pulangi, sa Banuan kan Libon. Konsulohan lang ako kaining mga istorya kaining sa kuyang mga kabatsmate na igwasubot na hiling na asbo kasubanggi pambira. Baka niya ako naburat siya namang kamo sa segunda dia. Diyan sa Antipolo Old Nabwa, Camarinesur, Kasubanggi. Mauli na kamuan paghiling nindo. Maka nag-iikot-ikot na may nahiling na kamong asbo pambihira. Dapat pinicturan mo, classmate. Meet it chit, pwede mo itong i-vlog. Ay, narog kan vlogger dyan sa Santiago, Digdisyonad kan Irga, pig vlog na igwadang aso ang pambihira. Palan imahinasyon sa naman kung yan, kung ano-ano na bagan mga nagluluwas na kababalaghan di po sa kinaaban. Ano daw niya ako, totoo man daw na may asbo pa ngunya ng mga panahon. Pero mayo naman akong narisang gayo na obserbaran ng mga asbo. Ang naobserbaran kong mga asbo ngunyan, asbong buhay. Halo kung mga burat na ibang mga kababayan niya to ang paghiling ko kung minsan kung maribong na lanang lilibong sabi kan sa di ringkonada ang paghiling ko dyan bagang mga asbo na ding dalagan kading mga burata. Kaya minsan ba kung man makatutubod ang mga uro asbong ini. Imahinasyon sana po yan kan sa tuyang mga kababayan kung nangananin agwa di pataranta sa kapurog. Ngunyan pang mga panahon maluwas an asbo garo bako naman na makatutubod. Yan ang mga millennial time.
Sabi pala ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nangapudan po ini sa publiko na makisumaro sa lakdang ka na gobyerno tanganing masimbagan ang problema sa trapiko. Duman sa naman yan sa Metro Manila. Tapos ining nagbubunga na subuot ang mga nakuang investments ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gikan sa iyang mga biyahe duman sa abroad. Sigon kay Philippine Economic Zone Authority Director General Teriso Chiu Panga, ang investment na nakuha kan presidente gikan sa mga foreign investors ang haros kabanga kan kabilugan na pagpupuhunan na pinag-aprobaran ka na BESA na 75 million pesos gikan man sa 175.7 billion pesos na investments na pinag-aprobaran. Sa daw ini si Panga, baka taga-irga ini ining PIZA Director General. Ana 175.7 billion pesos na kantidad kan kabilugan na pagpupuhunan ang nakakuha ni na green light gikan sa PIZA kan 2023 na nagkaiguan na 25% na paglangkaw gikan man sa 140.7 billion pesos kan 2022. Pinagsaysay pa manipanggan mga biyahe kan presidente na napaka-epektibo asin naging instrumento sa makabuluhan na paglangkaw ka na pag-nenegosyo digdi po sa satuyang nasyon. Di nagray na. Sana all. Kumbaga, igwa man palan ka manungdanan ang pagparabiyahe kan satuyang presidente sa ibang nasyon. Tapos ining nanggadan nin walong buhay asin nagresulta sa pagkakalugad kan 12 katawo ang missile strikes kan Russia duman sa Ukraine kan nagtalikod na Sabado. Sigon sa gobernador kan Kharkiv region na si Oli Syniehobov, anom ang binawian na buhay asin 11 ang lugadan sa magdamlag na missile attacks sa syudad kan Kharkiv. Nawasak man sa nasambitan ng pag-atake ang mga residential buildings, gasolinahan, kindergarten, kape, tindahan asin man mga kotse. Pag-abot man kan hapon kan Sabado panibagong pag-atake an namatean duman sa Kharkiv an ikinagadan man kan saro pang tawo asin ikinalugad kan saro pa sigon kay Kharkiv Mayor George Terikhu. Katakod kay ni pag-report man ni Governor Oli Kuiper na saro pang missile strike an nanggadan sa sarong civilian duman sa Southern Odsa region. Sa kabilugan nagalunsar ang Russia nin 32 na Iranian mid-Shahed drones asin anom na missiles duman sa Ukraine sa sarong magdamlag sigun sa Air Force Commander. Kumbaga, dahil pa po natatapos na iriwal ka na Ukraine asin kan nasyon ka na Russia. Garo nagpahingalo lang mga pirang kunyan bulan gayon o taon man. Inabot kan pandemic. Lagad ngunyan, naghihiro na naman po ang nasyon ka na Russia. Arog kayan garo mayong katapusan an iriwal kan duang nasyon na ini. Siyempre, gawa na naman po mga nasyon digdi sa kinaaban na maapektaran kan kung mas lalo pang maglala ang tensyon kan duang nasyon na ini.
Tapos kita man digdi sa nasyon Pilipinas sa man na igwamanin na dikit paman sa ng tensyon diyan sa West Philippine Sea. Ano po kaya nga darakulang nasyon ang gusto permi giyera baga. Ang China man sa superpower na digdi sa enterong kinaban kaya kumbaga kan panahonin pandemic nanalasa so negosyo ka na China itong mga PPE mga kagamitan na pangontra sa COVID naging mabenta kaya nga ni po sa mga ibang kababayan niya to nagduda na bako man nga ining totally virus ining COVID-19 gibo-gibo sa nangayon ka na World Health Organization kakutsaba nasyon kan China para ngaya mag-boom ang negosyo ka na China mabakal itong mga protective equipment laban sa COVID. Yan po ang pinagdudahan kan sa tuyang mga kababayan. Bakusan ang digdi sa nasyon Pilipinas, kundi magin sa ibang nasyon. Bigla na sa naman bagang nawara sa COVID, tapos kan nagdadangadang na so eleksyon, digdi sa tuyang nasyon. O hinali na bagang bigla so COVID. Itong mayo nang yung virus. Ayaw man yung katotohanan ng COVID-19 na yan. Kaya minsan, ang eleksyon pala, nakakapakulpa man kan mga arog kaining bagay. Kung may COVID pa kan panahon ng eleksyon, baka dikit sana so nagboto, pwedeng maapektaran sa eleksyon sa Pilipinas. Siyempre, ito bagang dapat may distansya 1 meter distance kung mapila ka kung arog ka ito na ginibo kan eleksyon pwedeng huga ka ng magburoto so mga kababayan niya to kung mapila ka saro-sarong metro ang distansya kan nakapila sa soro 10 ay amot yan na ma-ookupar na espasyo sa laog kan eskwelahan. Kaya minsan may karahayan man po ang eleksyon da biglang nawawara ang mga arog kaya na nangyayari. Kumbaga ining manunungod sa COVID. Kundi grabe man po so epekto digdi po sa tuyang nasyon. Kumbaga nagdaranin na grabing sakit sa buhay kapag tiusan so sinapo kan mga Pilipino. Duman po ka sa COVID-19 na ito. Panahon kan pandemic, ang apektadong maray sa mga saradit pong nasyon. Sipunindo. So nasyon kan Amerika madali on nagkulpa so virus duman so COVID. Kumbaga pinagaleptolo so kampanya laban sa COVID duman. Pero pag abot sa Pilipinas halos habo na nganing halion itong COVID digdi sa satuyang nasyon. Masa ka pigpapara dirlinsyahan po sa pundo. Pati ang mga hospital, mga doktor, nagkikita baga. Kapag nagpa-check up ka, kung ideklara na positive ka sa COVID, ay talagang apektado ang pamilya mo, ang sarong lugar, pati ang hospital. Kaya ito pag may lawa sa rosa na nga mag-positive sa COVID, nagpa-check up sa hospital, ila-lockdown yan pag naaraman. Kaya ito po ang kadipisilan kan nananalasa pa so COVID-19 pandemic digdi mo sa satuyang nasyon. Pero ang iwanalat sa tuya, kasakitan sa pagbuhay. Kadakol nagtios, kadakol nawaraan ng trabaho.
kadakol na mga business establishment nagsararado, maski salado kan transportasyon, kadakol baga kan mga naapektaran po na mga yaon sa transport. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon. Hali dyan sa luwas si Diggs Martinez, si Vanessa Tataro Asinman, Glinda Biares. Sa lado technical si Chabe na Obra, sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Asin yaon man duman si Engineer Abelindon Toralio ang samuya pong Chief Technician. Hoy, nag-abot naman ang pag-asa kan nasyon. Si Ma'am Kyle Riago Ligasyon, si Apa. Ako man po si Philip Sardan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.